Governu da-sia komprometidu sei kumpre sira-nia promesa bainhira hala'o kampaña eleitorál. Primeiru-Ministru eleitu, Kay Rala Xanana Gusmão, iha nia diskursu bainhira simu pose husi Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál, sábadu loron 1 fulan Jullu tinan ne'e. Tuirmai akompaña hamutuk diskursu kompleta. Nonu governu kompromete an iha loron 120 nia laran atu: ida, repoin fali normalidade demokrátika liuhusi Parlamentu lejítimu ida ne'ebé hahú tiha ona nia sesta lejizlatura, no husi governu legál, atu aprova programa governu nian ba tinan 5. Aprova orsamentu retifikativu ba 2023, no aprova orsamentu jerál do Estadu ba 2024. Sei halo esforsus hotu-hotu atu revoga leis no regulamentus ne'ebé nesesárius ba konsolidasaun do Estadu. Revoga Lei númeru 3 2014 ne'ebé kria RAEOA ho ZEESM, atu subordina fali autoridade RAEOA nian ba kontrolu ida ne'ebé di'ak liu husi governu sentrál. Tanba objetivu ne'ebé hakerek iha lei ne'e ba kriasaun ZEESM la mosu, la hakerek, nein uitoan, apezar de tinan sia ona no halo kedas auditoria ba atividades hotu-hotu ne'ebé hala'o iha ne'ebá, inklui mós prosesu akizisaun ka sosa rohan solo ne'ebé ka. Anula tiha lei ne'ebé kria munisípiu Ataúro, tanba falta de kondisoens infraestruturas nian no lojístikas ne'ebé la iha liu iha ilhau Ataúro, hanesan estradas, eletrisidade, bee, portu, aeroportu. Hala'o auditorias ba Tribunál de Kontas, ba Komisaun Antikorrupsaun no ba Ministériu Públiku kona-ba irregularidades barbárias iha relatórius anuais, kona-ba programas oioin, no kona-ba falta de prosesus tenderizasaun ba projetus barak. Hala'o auditoria ba Komisaun da Funsaun Públika no ba Inspesaun Jerál do Estadu kona-ba rekrutamentus ne'ebé ilegais no hapara kontratus sein justifikasaun. Hala'o auditoria ba fraude eleitorál ne'ebé administrasaun eleitorál komete iha eleisoens parlamentares ohin daudaun ne'e, atu bele hapara tiha intereses ne'ebé tama iha laran, hodi bele evita atu repete iha futuru, atu salvaguarda Estadu de Direitu Demokrátiku. Reestrutura olas diresaun Timor Gas no ANPM, atu bele garante efisiénsia iha setór do petróleu ne'ebé krusiál ba dezenvolvimentu país nian. Reestrutura Polísia Sientífika de Investigasaun Kriminál, tanba la hatudu liu integridade no profisionalizmu. Konsolida pás no seguransa nesesárius ba dezenvolvimentu nasionál, hodi garante direitus, liberdades no garantias fundamentais ba sidadaun hotu-hotu. Haree fali ba olas prosesu ilegál de apozentasaun forsada ne'ebé afeta ajentes PNTL barak tebes. Reforma no reestrutura lalais kedas Servisu Nasionál de Intelijénsia, atu bele garante mós integridade no profisionalizmu. Fó alerta ba ajentes hotu-hotu PNTL ne'ebé ba ajuda atu serví partidu ida, atu sira renunsia tiha ba lasus de juramentu ne'e, ou entaun sai husi PNTL. Halo auditoria no revee fali karik presiza duni negósius sira ne'ebé governu halo iha ona fim do mandato, final do mandato, tanba nu'udar governu de jestaun la iha ona autoridade jurídika atu asina kontratus. Garante lalais ai-moruk bele iha ne'ebé nesesárius tebes iha ospitais no sentrus de saúde. Transforma merenda eskolár ba refeisaun manas no nutritiva ba labarik sira. Hadi'a kondisoens de asisténsia no tratamentu ba defisiente sira iha Sentru de Reabilitasaun Nasionál iha Becora, no iha futuru harii sentrus hanesan iha munisípius hotu-hotu. Halo levantamentu ba nesesidades ne'ebé prioritárias ba manutensaun de estradas no normalizasaun mota nian iha país tomak, atu iha tinan oin mai bele halo obras urjentes de reabilitasaun. Exelénsia, Señór Prezidente, distintus konvidadus, atu kumpre mandatu ne'ebé fó, no governu konstitusionál sei iha kompromisu ne'ebé tuirmai ba fulan 12 dahuluk iha ninia governasaun. Implementa reforma iha setór justisa, husi kria Supremu hodi kria Supremu Tribunál Justisa, hodi husi formasaun ho kualidade ba juízes no prokuradores. Halo revizaun ba Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu 2011-2030, hodi adekua ba sirkunstánsias atuais país nian. Hahú prosesu atu dezenvolve Kosta Súl. Garante katak gasodutu ka kedores atu esplora Great Sunrise mai Timor-Leste. Finaliza ka hakotu nu'udar prioridade nasionál, fronteiras terrestre no marítima ho Indonézia. Hahú ho prosesu ba podér lokál, liuhusi desentralizasaun do governu no asembleias munisipais, ne'ebé sei fazeadu depois de kria tiha kondisoens infraestruturais no téknikas iha fatin. Kria komisaun koordenadora husi universidades no institutus superiores, atu estuda estratéjia koletiva ida kona-ba atu define asisténsia ne'ebé di'ak liuhusi Estadu no kona-ba implementasaun no objetivu atu hasa'e kualidade de ensinu. Haree fali lei de asisténsia ba idozus no inválidos, atu Estadu bele tau em conta katak sira ne'ebé ita temi agora nu'udar idozus, sira mak tenke konsidera nu'udar eróis nasionais loloos. Tanba kamada populasaun ida-ne'e mak terus boot oioin iha mundu laran, ameasas oioin, no moras tebes tanba lakon sira-nia familiares, maibé sira la hakilu no enfrenta buat hotu, hodi deside ba vota iha fulan Agostu 99 ba ukun an. Kria no apoia Asosiasaun de Arte e Kultura Timorense, atu enkoraja joven sira ho talentu iha áreas oioin ba arte no kultura. Objetivu atu afirma identidade Timor nian no atu lori ba fóruns internasionais. Duplika númeru de bolsas de estudu ne'ebé sei fó maibé haree ba méritu no haree ba saida mak nasaun presiza. Konklui konstrusaun no instalasaun kabu de fibra óptika hodi garante ligasaun internet de kualidade ba sidadaun hotu iha país tomak. Buka aumenta liután númeru ema ne'ebé hetan servisu. Halo rejistu ba bens móveis e imóveis, uma rai. Hahú implementasaun kona-ba eskola, kafé iha postus administrativus hotu. Reportajen Selfiana Kain, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.